kheno koktwma kotor. Haste Donpur tei Boxanagar o kainwi constituency o wngna thang tongo by election. Obono twi swrang salo Donpur Assembly Constituency bai khobjak Twiwandal amchaio haste BJP ni bwkhaktwi lukuthum panda khlaijakha. Aro Tipra Motha ni khorok sini ra voters BJP ni bana romkha. Borokno lamsogwi nakha Montri Ratan Lal Nath, Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma, Montri Shukla Charan Noatia, Montri Sudhanshu Das no khobwi Central Minister MP Protima Bhowmik, MP Biplab Kumar Deb, MP Rebati Tripura no khobwi MDC Padmalochan Tripura, MDC Bidyut Debbarma tei haste BJP ni kasku Rajiv Bhattacharjee no khobwi sak baithang candidate Bindu Debnath no khobwi BJP ni kubun adongrok. Obotwi khe twrwk twrwk chongbari sal gana rwk gana rwk Tipra Motha baimani nukjakha. Abono twi tabuk haste BJP ni adongrok tamo sai khwnarkha nainai di chini mangpili o. নবাগতদের ভারতীয় জনতা পার্টিতে জানাই স্বাগতম। নবাগতদের ভারতীয় জনতা পার্টিতে জানাই স্বাগতম। নবাগতদের ভারতীয় জনতা পার্টিতে ওয়েলকাম। নবাগতদের ভারতীয় জনতা পার্টিতে welcome. Somaruh wngmani obo phainai by election no BJP tikina bagwi, win wngna bagwi, kwplai wngna bagwi bwswk jora tei jotesto mone khai. Belai belai hambai. Belai khusini din tini Rakhi Bandhan. Tini takhuk bukhuk tei raklaimani din, mane pobitro din Rakhi Bandhan dino tini ani takhuk song phaijak, ani bukhuk song phaijak. O bukhuk song district ni leadership phai tongmani borok tini borokni netritwe o tini young generation tini YTF rok, bibhinno borok tongo, borok songgothon 700 jon kom ya bo. Thwng tongma kok ya. 700 jon phaijak voter. Mane tar mane tamba. O Bidhan Sabha borok phaikha mane o Bidhan Sabha kwbang kwbang bai vote jitijak. Bo vote hani jitijak. Sorkar bo BJP ni tong. Aboni bagwino jara tabuk bo CPM ni takhuk rok tei Mothani jara takhuk rok tabuk bujiya kho. Borok phaibaidi, borok bwskangni 5 tarikh o CPM no, CPM chini borok no thokok sukha, chini borok machaya, manwngya, rang kwrwi, ri kwrwi, nok kwrwi, huk kwrwi, ri kwrwi, wng sukha, o jagani pas par bas BJP o oro sono susan khaijak. Tei tei susan khaijakno naijak liya. Aboni bagwino bwskangni 5 tarikh o Bindu Debnath no kwplai khaina bagwi tini borok bo jotono dol dol khai phaibai, uroni hoite, Twiwandalni hoite, o Donpurni hoite, borok kwbang khai vote rwi jono jiti. Bwskangni 5 tarikh o pobitro nong pobitro vote no CPM no vote rwi le chini dopha hamya, chini dopha teibo khulumnai, chini dopha no tisana bagwi o Tiprasa rok, o dopha rok sisa bai sisa, o dopha no sisana hwnwi ekmatro BJP, BJP sara chini dopha no tei kono chini dopha no mwthangna bagwi aboni borok tini jotono bujilai sikla rok tini jotono bujiwi tini 700 voter borok tini join khainani. Pai phlai, pai phlai hambai bono yapharo. Bono belai belai no hambai yapharo. Bongni bwskango borok bai chwng tei songe tei kam khainani unnoti khaina bagwi borok bai chwng chuba khainani. Tamni bagwi Tipra Motha yakarwi phaikha? Chwng phaimani karon hwnkhe chwng chini tam sanai kisu priority chwng belai khe maya, plus chwng chini jara kormi tongnai rokno chwng bo rwi bo maya. Hwnkhe chwng tini phaina nangkha, Jonta Party ni rok yago phaina nangkha, karon chwng chini kormi rokno chwng tisana muchungo, priority rwna muchungo, chwng bo mana muchungo. Aboni bagwi chwng tini oro phaina nangkha. Tai supporter rokno tamo kobokna muchung norokni bisingtwi? Kobokna muchung hwnkhe tam khe chwng, emni to chwng ancholik party khlai tongo kwbangma no. Bibhinno tam sanai rajniti chwng khlai tongo. Khlaiman sana phano tam khe chwng jodi thangna thangya hwnkhe, chwng jodi bwskangni bhobishyotno chwng naina thangya hwnkhe, chwng tak Bharatiya Janata Party ni chwng yak romwi himna nangnai. Chwng chini Tiprasa rokni bagwi chwng kunu kichu jodi ekta accept khlaina thangya khe chwng Bharatiya Janata Party ni yak romna nangnai. President tongmani, Vice President ta Donpurni.